Sairiang balam nan jo barabah, balam lalu barabah mandi. Sairiang salam nan jo sambah, salam lalu sambah pun bari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di disusun jari nan sapuluah, ditakuakan kapalo nan satu, diujangkan lutuik nan duo, kapado Allah ampun dimintak, sambah dianta diturunkan. Talatak puntiang di hulu, di bawah giliran kaji. Asa mulo rundiang dahulu. Tigo limbago nan tajadi. Partamo, sambah manyambah. Kaduo, siriah jo pinang. Katigo, baso jo basi. Muluik manih pangarang baso. Budi baiak tali ikatan. Iyo carano manamokan kiasan alam Minangkabau. Buruang sinurak, buruang sinuri, manari-nari di ateh pamatang. Siriah galak, pinang manari, mancaliak carano nan lah datang. Tanam siriah jo tabuak udang, tanam karakok di halaman. Cabiaklah siriah, gatoklah pinang, nak dapek alek bamulo jalan. Kok iduik tampek banasa, kok mati tampek baniat. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Putiah kapeh dapek diliek, putiah ati bakaadaan. Sakian sambah dari kami, yo wassalam kami sudahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, itu dia penampilan dari UPPN.